Нилъер гӀаданлъиги гӀадатги хвана рыночный экономика баккараб мах. Рыночный экономика учузаллъунги лъугьана. Жакъа нуца халабе жив-жува цоцазда цӀехе. Рукъуве гьубулги вачун, гьубуласа гьубуллъи гьавулев чан рукъ нилъер хутӀулев вугев къуйдаса къуйд. Лъа цо кафел. Довасанго, ассаламу гӀалайкум, нух битӀаги, ха мун кив вин вуго гьанже? Лъабго къуялъ гьубул рукъу хьихьулан умумуз. Лъабго къуялъха. Ахирасеб ккун гьечӀеб ханжу гъосие хинкӀалги гьарун кьезе йикьулан. Гье, жакъа къуялъ нилъ ине руго нилъедаго ричӀчӀулареб бакӀалихъ. Дов цо наркоман вукӀула жиндаго ричӀчӀулареб жал гьарулевха. Гьеб жинца гьабулеб жо чиясда бичӀчӀизе ккани чи вукӀизе ккола мехтарав гурев вигьаравха. ГӀаракъица мехти бигьаяб жо буго. ГӀарцуца хъулухъалъ мехти бу бищун опасный жух. ГӀарцуца хъулухъалъ мехтарав чиясда ургьибе гьесдул бицун жо улар. Ула досда, доб кинабго тӀасагиун пакъир гӀадин хутӀараб маха биччараб гӀанкӀу гӀадинах. Гьеб маха ула досда дох. Бищунго чи мехтизавулев жо гьеб буго, хъулухъги гӀарацгих. МехтичӀого вукӀине кканани, гъов вукӀине ккола материальный тӀугъян, рухӀияб рахъалда бергьичӀого вукӀизе кканани, радал бакъанида Аллагь рехсун жинца рухӀияб рахъ къуват гьабулевлъун. Напсул аммара, квешалдалъун амру гьабулеб напс, напсул мутмаиннаталде бачулевлъун. Напсу радия, Аллагь разияб, щиб жинда бихьаниги, Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь абун, гьеб даражаялде жинца живго вачулевлъун. Гьеб даражаялде нилъ щвечӀеб заманаялъ, напсул амараталъ квегъулеги ругел заманаялъ, радал бакъанида вирдал гьариги нилъер къуйдаса къуйда лъугӀулеб бугеб заманаялъ, ва гьабулебги нилъеца гъоб гӀадат хӀисабалда нухда бачулеб бугеб заманаялъ какидасан байбихьун, щиб нилъее диналъ кьелеб, диналъ кьезе жо нилъее щибго гьечӀох. Щибго гьечӀох. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, бицаралда нилъеца гӀамал гьабизе. ГӀемер бицунги щиб гьабулеб, дидагуцин чӀалгӀун букӀула мех-мех гӀемер бицунх. ГӀемер бицун щиб гьабулеб, лъикӀаб чудуе абула цо кьабураб цӀвал гӀолинавха. Жакъа нилъеда хӀал лъица гьабулеб бугеб нилъ гьедин хьвадизе? ЖугьутӀазе расги гьечӀо, дир рукъуве щив жугьутӀав вачӀин вугевха? Бищун кӀудияв жугьутӀав вуго нилъеда жив-живасда жаниб бугеб напс. Гьелъ абула, напсалъ лахӀзаталъ гьабулила 70 щетӀаца гьабулареб жух. ЛахӀзаталда жан. Напс кьаралъизе биччае тезе бегьулароха, вацал. Дов кьаралъи кьаралъунгутӀи нилъер лъала хъулухъалда вугеб маха гьечӀеб махалъ, цо хирияб машинадаги рекӀун, цо ака машинада рекӀун ине ккараб гьадин балагьизе балагьун, балагьула гӀадамал дихъ балагьулев гудайиланха. Цо мутагӀил вукӀана дир, асулацинги авторитетха, Хасавюрт базаралдаса ака машинги бусун, вас жинда цадахъ машинада рекӀичӀила, дуда цадахъ машинада вихьан гӀадамаз щибилан жинда абилебинавха. Я, авараг нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀамидаги рекӀанха. РекӀичӀила вас, гъо Исуца жинцаго бицараб жо дигъох. Гъо жинца рекӀичӀила гӀадамазда вихьан, ай авторитетала вихьан абиларищха, что за бедолагайилан. Гъозул правилабазе рекъон гъов лъидал вугех, амма чи гьелъ вуцуларох. Гьелъ нилъеца гӀадамал руцизе лъугьараб къуялдаса хвана нилъер кинабго жо. Диналдалъун руцичӀого, ГӀумар асхӀабасул рагӀи радияллагьу гӀанхуясул гӀакса хӀалтӀизабун, «НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам», нилъ ругила къавм Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал, ислам гуребдалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал Аллагьас нилъ гӀудурегӀан гьаризе ругилан. Нуца халабе, Дагъистаналда чанги гӀалим вахъана, чанги хӀафиз вахъана. Цунигев хӀафизасе нилъеца авторитет гьабунищ? Яги цуниги гӀалимасе гьабунищ, доваса цо олимпийский чемпион вачӀулев мах гӀадин гьабураби? Я. Гьабурабиле? Гье, гьабичӀеблъидалха. Нилъее гъоб дин къварагӀму гьаниб гьечӀого, гьанибе ине гъох. Гьаниб букӀиз кколеб жо бу дин. РекӀелъ гьечӀунани кӀалалъ жо кьоларо. КӀалалъ жо кьоларо. РекӀелъ букӀизе къварагӀму, вацал. Гъов рекӀелъ бугеб махалъ, бокьараб жоялде чи цохӀо дин хутӀизанха. Васаб, дин, это красная полоса. Красная полоса. Ва Хасавюрталда цо русу буго. Цо васас абуна, о, школалдайиле как базе санагӀалъи кколев гьечӀилаха, мадугьал хъине кколев вугила жиндир лъимал цо щайиле кӀалъадулар гьадин цо рукъ жуйнаб. Нецагъо дибирасда абуна жо, абуна цо жо гьабейинав. Рузман къоялъ жинца абураб махалъила, ГӀалихӀажа, умумул гъурчӀайин, цо нилъецал цо лъималазул как балел рукъалъул данбазе жуйин абидал цониги эмен чӀечӀила гъуркь гьев вопрос решать гьабизе. Цониги эменха. Ягъари жодор лъималазул какил ургъел букӀизе ккеларищ? ГьитӀигӀан гӀадада хун вукӀизе бейилищ? Гурищха? ЗаргӀадинасеб лъимер битӀула Россиялде цӀали. Чан вас дур, чан сон бугеб дур васасул? 15 сон бугел. Я вас, 15 сумара лъимер гӀурус ракьалда аскӀов чи гьечӀого, кин чиясда витӀизе кӀолев? Кин витӀизе кӀолев чиясдах? КӀола, гъосие дуниялалъул гуронани диналъул ургъел гьечӀеб мах. Амма диналъул ургъел гьечӀеб бакӀалда талихӀги букӀуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги тӀоцебе диналъул ургъел гьабизе. Хадуб гьабе цогидалъул ургъел, халалъун гӀайиб гьабуге нужеца, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.